A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Misalu akharin, misalu akhara lid dunya, misalun akharu lid dunya fi adawatiha li ahliha wa ihlakiha li baniha. I'lam anna tab'ad dunya talattufu fil istidraji awwalan, wa tawassuli ilal ihlaki akhara. Wa tawassuli ilal ihlaki akhiran. Wa hiya ka imra'atin tatazayyanu lil khuttabi hatta idza nakahathum zabahathum. Bermula ini itu contoh yang lain, umpama yang lain bagi dunia, pada bermusuhannya dunia bagi ahlinya dunia dan pebinasanya dunia li baniha, bagi orang-orang yang membangunnya dunia. I'lam, ketahui olehmu akan bahwa sungguh tabiat dunia itu lemah lembut dalam penipuan pada awal-awal dan pada tuntut sampai kepada membinasakan pada akhirat. Jadi nyoe umpama laén terhadap dunia. Di segi dunia nyan bermusuhan bagi pemiliknya dunia dan pada membinasakan dunia bagi orang-orang yang mencintai dan membangunnya dunia. Tateupeue lé geutanyoe, tabiat dunia lemah lembut di dalam penipuan, istidraj. Ya, phon-phon jih lemah lembut, ya, di dalam peungeut geutanyoe. Kemudian lemah lembut untuk sampai kepada membinasakan pada akhiran jih. Ya, awai-awai lemah lembut untuk ipeungeut geutanyoe. Ya. Kemudian akhé jih lemah lembut di dalam menghancurkan geutanyoe. Geutanyoe nyang maksud yaitu bani, ya, bani dunia. Orang-orang yang membangun atau muhibbin, ureuëng nyang cinta terhadap dunia. Jadi, até peungeut nyan hana teuthée karena lemah lembut. Hi sayang keu geutanyoe, sang-sang nyoe lagée peugah nyan dan sayang keu geutanyoe. Malian até neuk peuanco geutanyoe juga dalam keadaan lemah lembut. Ya, hana teualek dengan sebagai musuh. Wa hiya ka imra'atin tatazayyanu lil khuttab. Dan bermula dianya dunia itu seperti perempuan yang berhias diri ianya perempuan bagi para pelamar. Jadi dunia nyoe umpama ureuëng inong nyang dihias droe jih kepada calon-calon linto barô, para pelamar jih. Ureuëng agam nyang keuneuk lamar. Ureuëng inong geuhias droe geuh. Hatta idza nakahathum zabahathum. Karena watée geujak lamar nyan memang galak. Menikah tu, watée ka lheueh menikah, sehingga apabila menikah yang perempuan akan mereka itu, para pelamar niscaya menyembelih ia akan mereka itu. Ya, watée ka lheueh menikah, ya, ikoh takue watée malam. Ya, ya, isi, ya, iseumeuleh. Ya. Watée phon-phon, dipeulagak-peulagak droe ngat geutem. Ya. Di ureueng agam pih teugeu nyan lagak. Geutem laju. Ya, teuka meunikah, meuisi teuk. Wa qad ruwiya anna Isa alaihissalam kusyifa bid dunya. Dan sungguh diriwayatkan bahwa sungguh Isa alaihissalam itu dibukakan akan dianya Isa dengan dunia. Neupeukasyaf Nabi Isa lé Allah Subhanahu wa Taala untuk neupeuleumah hakikat dunia. Fara'aha fi suratin ajuzin hatma'a. Maka melihat ianya Isa akan dia dunia di dalam bentuk perempuan tua lagi yang ompong. Nah, hatma, hana lé goe adalah. Nyan lagée nyan, ureueng inong ka tuha, igoe ka hana lé. Alaiha min kulli zinatin, di atasnya perempuan daripada tiap-tiap hiasan. Walaupun ureueng inong nyang ka tuha geuh, pakaian lagak, nyan huli, hiasan-hiasan meuh leungkap tu. Pat nyang peureulée duek meuh, na meuh saja. Faqala laha, maka berkata ianya Isa baginya perempuan, "Kam tazawwajti?" Berapa banyak telah engkau, ya, berkahwin? Dubna jai ka lakoe. Qalat, berkata ianya perempuan, "La uhsiha, tidak aku hingga akan mereka itu suami." Jai dah, bila. Nah. Qala, berkata Isa, "Fakulluhum mata anki am kulluhum tallaqaki?" Maka bermula tiap-tiap mereka itu, itu mati ia daripada engkau, atau bermula tiap-tiap mereka itu, itu mentalak ia akan engkau. Nyang lakoe-lakoe hai keubileung nyan, nyan peue ka habéh maté tu? Ya, atau mandum ka habéh cre kah? Hai meunoe teujai that lakoe. Ya, ka hana mungken jai, meunyoe kon maté atau cre. Tanyong tu laén bisa. Nyang lakoe-lakoe nyang ka u likot nyan, peue maté mandum, atau soe-soe nyang meukawen ngon kah maté mandum, ya, atau memang geucre kah? Qalat, "Bal kulluhum qataltu." Ya, berkata yang perempuan, "Tetapi bermula tiap-tiap mereka itu, itu aku bunuh." Ya, ipeugah lé ureueng inong nyan bandua kon. Ya, maté keudroe kon, geucre lôn pih kon, peue cit peue maté. Ya, bah. Qala Isa alaihi salam, "Bu'san li azwajikil baqina." Berkatalah Nabi Isa alaihi salam, "Alangkah celaka bagi suami-suamimu yang tersisa. Kaifa la ya'tabiruna bi azwajikil madina?" Bagaimana mungkin tidak mengambil pelajaran oleh mereka itu dengan suami-suamimu yang telah lalu? Celaka that lakoe kah, nyang mantong na inoe. Pakon hai icok pelajaran, icok iktibar bak lakoe-lakoe nyang ka u likot ka iteupeue, lakoe nyang ka u likot nyan ka abéh ka bunoe mandum. Pakon item kawen lom ngon kah. Beutôi-beutôi celaka agam nyan. Kaifa tahlikina hum wahidan ba'da wahidin. Bagaimana engkau binasakan akan mereka itu? Nah, hal keadaan satu sesudah satu. Wala yakununa minki ala hadrin. Padahal tidak adalah mereka itu daripada engkau itu di atas ketakutan. Kan beutôi-beutôi bangai agam nyang teungoh jeuet lakoe kah. Ya. Nyang ka u likot ka abéh ka bunoe mandum, pakon hai cok pelajaran. Ya. Meudeh ka ipike nyan watèe meukawen ngon kah nyan jih-jih keunong bunoh silom, keunong kau takue silom. Nyan inan ceulaka that. Nyan ban dunia neupeudeuh lé Allah Subhanahu wa Taala bak Isa Al-Masih alaihi salam. Al-Masih nam peue arti? Hana? Isa Al-Masih alaihi salam yang mengembara. Nabi Isa nyan peue kheun nyan, peue kheun keu Nabi Isa nyan Al-Masih, karena Nabi Isa nyan terus berjalan. Mengembara, puta-puta dunia keunan. Nyan, jak-jak. Hana rumoh nyan. Nah. Kheun keu Al-Masih. Nyang keu meutuji, saboh donya, saboh donya lam teumpat nyan, lam uroe mat nyan. Meutuji jak-jak sabe nyan. Hana teumpat meudeh. Dia jak teulikot keunan. Teulông hana neupeuet rumoh. Hana keuluwarga, hana rumoh. Peugöt rumoh teungoh lé Allah Taala di dalam syurga. Keuluwarga, pesta dalam syurga di teungoh. Jadi hana teumpat. Hana teumpat khusus. Puta-puta, puta-puta. Lagèe malaikat, karena nanti kelompok malaikat, peue kheun, Al-Masihin. Ya, malaikat nyan terus berjalan. Ya, geujak kalon majelis-majelis zikir. Masihin gitu. Nyan sabab Nabi Isa geukheun deungon Al-Masih. Misalun akharu lid dunya fi mukhalafati zahiriha li batiniha. Bermula ini itu umpama yang lain bagi dunia pada menyalahi zahirnya dunia bagi batinnya dunia. Nyoe contoh, apa tu, umpama yang lain di segi dunia nyan beda lahé ngon batin. Lahé saboh macam, batin saboh macam. I'lam anna dunya muzayyanatudz zawahiri. Qabihatus sarairi. Ketahui olehmu bahwa sungguh dunia itu yang dihiaskan segala zahir, lagi yang jeleklah segala batin. Jadi dunia nyan lahé jih muzayyanah, terhias. Batin jih cukup brôk. Wahiya syabhu ajuzin mutazayyinatin takhda'un nasa bidhahiriha. Dan bermula dia dunia itu serupa perempuan tua yang berhias diri ia, yang menghiasi diri ia, yang menipu ianya perempuan tua akan manusia dengan zahirnya perempuan. Jadi dunia nyan hi, ya, lagèe ureueng inong tuha, ya, pakai lip cilak segala macam, ya. Igoe-igoe pura-pura, geuhias droe geuh untuk geutipèe aneuk-aneuk muda tu. Fa idza waqafu ala batiniha wa kasyaful qina'a an wajhiha tamassala lahum. Tamassala lahum qabaihuhum. Jamaah, maka apabila tahulah mereka itu, berhenti makna jih pun tahu. Maka apabila tahulah mereka itu di ateueh batinnya perempuan, wa kasyaful qina'a, dan membuka oleh mereka itu manusia akan cadar, an wajhiha, daripada mukanya perempuan, niscaya nampak bagi mereka itu manusia oleh kejelekan-kejelekannya perempuan. Fanadamu, maka menyesallah mereka itu, Ala ittiba'iha, di atas mengikutinya perempuan. Jadi dudoe watée ka geuteupeue batén, ya, geubuka cadar-cadar bak muka, meudeuh teuk nyang asli. Rupanya watée deuh nyang asli cukôp tuha ka. Ya, igoe tageurhem ka gét goe. Ya? Hai goe pura-pura ai boh. Ha, nampak mideng piléh. Ya. Até lahé bunoe igoe meublét putéh. Até dudoe ka nampak keujelekan jih. Meunyeusal treuk. Ya, meunyeusal. Ya, pakon roh geujak ikot inong nyan jameun. Pakon roh geujak meukawen ngon jih. Atau pakon roh geujak geubeu-geubeu jih. Wa khajalu min dha'fi uqulihim, dan malulah mereka itu dari lemah akal mereka itu, fil ightirari, pada tertipu dengan zahirnya perempuan. Dudoe malée, tiep woe gampông. Tiep woe lé gampông pakon ka roh meukawen ngon ureueng inong tuha. Meurit, peue kheun ubit that. Cem that perjuangan. Malée geuh. Ya. Ék sampai keunong peungeut, ya, buet ureueng inong tuha. Nyan ban donya. Wa qalal Ila'u ibnu Ziyadin, dan berkatalah Ila bin Ziyad, "Ra'aitu fil manami ajuzan kabiratan muta'assibatal jildi." Aku lihat di dalam mimpi akan perempuan tua, ajuz, lagi yang sangat tua. Alian, muta'assibatal jildi, lagi yang telah kering kulit. Ka tho kulét, ka kroh. Hana lé meu-ie, ya kan? Ya, hana lé ie kulét. Nyang geulumpo, ya, lé Ila bin Ziyad. Alaiha min kulli zinatid dunya. Di atasnya perempuan daripada tiap-tiap hiasan dunia. Ubena hiasan na mandum bak ureueng inong. Ya, mulai daripada pakaian sampai kepada perhiasan. Ya, huli. Wan nasu uqufun alaiha. Dan bermula manusia itu yang meliputi, uqufun makna jih muhitun. Ya, akan makna tetap. Dan bermula manusia itu yang meliputi, ya, di atasnya perempuan. Kalau ureueng agam meulapéh, ya. Ya, meulapéh meulingkai sampéng ureueng inong, ya. Ya. Ureueng inong nyang ka tuha bunoe, hana gét badan geuh. Nyan kulét ka tho, tapi hiasan cukôp jai. Ya, seperti ureueng-ureueng agam laén dong, ya, sampéng ureueng inong nyang keulileng na, gaya ureueng jing ureueng kawat. Mu'jibuna, ya lagi yang heranlah mereka itu, nyoe bina ureueng dong-dong ya sampéng ureueng inong ya. Tidak kala tu wajah mandum wajah heran. Ha, geupike. Cek, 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 gini. Yanzuruna ilaiha, yang melihatlah mereka itu, manusia kepadanya perempuan. Faji'tu wa nadhartu, ya, kheun Ila. Maka aku datang, wa nadhartu, dan aku lihat. Wa ta'ajjabtu min nadrihim ilaiha, dan heranlah aku daripada lihat mereka itu manusia kepadanya perempuan. Wa iqbalihim alaiha, dan daripada hadap mereka itu manusia di atasnya perempuan. Lôn jak teukeuna, lôn kalon. Teuh lôn kalon, meuhireuen lôn teuk. Ya, hireuen keu soe? Hireuen keu ureueng agam nyang dong meukeulileng bunoe, ya. Ya, hadap ureueng inong nyan peue pasai. Ya, ureueng agam nyoe teutarek that ngon ureueng inong tuha nyoe. Faqultu laha, maka aku katakan bagi yang perempuan, "Wailak, man anti?" Celaka kah, soe kah? Ya, qalat, berkata yang perempuan, "Awa ma ta'rifuni, adakah tidak engkau kenal akan aku?" Hana neuturi lôn. Qultu la adri. Ya, jaweueb lé Ala, hana lôn turi. "Man anti?" Ya, bermula siapa itu engkau? Soe kah? Qalat, "Anad dunya." Berkata yang perempuan, "Anad dunya." Bermula aku itu dunia. Lôn nyoe adalah dunia. Qultu, aku katakan, "A'udzubillah min syarriki." Nyan kon syirkin. Aku berlindung dengan Allah daripada kejahatan engkau. Qalat, berkata yang perempuan, "In ahbabta an ta'adza min syarri fa abghidid dirhama." Jika kamu cinta akan bahwa kamu berlindung daripada kejahatanku, maka benci olehmu akan dirham. Ya, teujaweueb lé ilak pun. Ya, "A'udzubillah min syarrik." Lôn meulindong dengan Allah Taala daripada kejahatan kah, hai donya. Ya, ijaweueb lé ureueng inong nyan, nyan jelmaan dunia, "Meunyoe peureulée kah beuteulindong daripada lôn, benci dirham." Meunyoe dirham hana kabenci, ya, donya hana kabenci, harta hana kabenci, nyan hana peue ka meulindong tadi. Han teulindong kah. Nyan bah. Jadi mangat seulamat daripada kejahatan dunia, ya, benci keu dirham. Bék galak keu péng. Wa qala Abu Bakar ibn Iyasyin, dan berkatalah Abu Bakar bin Iyas. Pun kheun Abu Bakar, "Ra'aitu dunya fin naumi." Aku lihat akan dunia di dalam tidur. Ajuzan, akan seorang perempuan tua. Musyawwahatin, lagi yang buruk bentuk. Ya, syauha, brok badan hana gét. Syamta'ah, lagi yang beruban. Ya, kalau sidroe ureueng inong tuha, lian tuboh hana gét sagai, lian ôk ka putéh. Ôk putéh, tuboh hana gét, tuha lom. Nyang meureumpok lam reupot kon ada plueng. Eh? Tasfaku biyadaihi, yang bertepuk ianya perempuan dengan dua tangannya. Pokok jaroe. Wa khalfaha khuluqun, wa khalfaha khalqun, dan di belakangnya perempuan itu makhluk tu. Yattabi'unaha, yang mengikuti oleh mereka itu makhluk akannya perempuan. Nah, jih jak pokok peue ke? Pokok jaroe keudroe. Ilikot jih cukup jai ureueng pengikut tu. Yasfakuna, yang bertepuk tanganlah mereka itu. Nyang ureueng-ureueng agam ilikot ramé tepuk tangan cit. Wa yarqasuna. Nyang puruk mana? Rakas. Ha, cit kata nyoe. Ha. Yang menari-narilah mereka itu. Jadi ureueng nyan tapok-pok jaroe bunoe, ya agam-agam ya, ya menari-narilah. Falamma kanat bihadzai, maka manakala adanya perempuan itu di hadzai, bukan dengan bertentanganku. Nah, bihadzai kata ukeue. Aqbalat alayya, menghadap yang perempuan di atasku. Jadi kan Abu Bakar bin Iyas mana neduek keudroe. Ya, lam lumpoe na. Sidroe ureueng inong tuha nyang lagèe nyang bentuk nyan. Ya, teungoh jak. Pok-pok jaroe, ilikot cukup ramé ureueng, pok-pok jaroe tiep nari-nari. Dudoe paih timang ukeue Abu Bakar bin Iyas. Ingieng teuk-teuk nyan. Faqalat, maka berkata ianya perempuan, "Lau dhafartu bika, la sana'tu bika misla ma sana'tu bihaula." Jikalau aku menang dengan engkau, niscaya sungguh aku perbuat dengan engkau akan umpama barang yang telah aku perbuat dengan mereka itu. Nah, keu lé ureueng inong, seandai jih lôn meunang, sungguh lôn peulaku droen lagèe engkau lôn peulaku ureueng nyoe likot nyoe. Nah, bagian teutap-teutap lôn pok-pok jaroe meunari-nari likot lôn. Nah, bah. Summa baka Abu Bakrin, kemudian menangis oleh Abu Bakar. Wa qala, "Ra'aitu hadza qabla an aqduma ila Baghdadin." Aku lihat akan ini sebelum bahwa aku datang ke Baghdad. Nyan geulumpoe nyan lé Abu Bakar bin Iyas, yoh gohlom gobnyan geubeurangkat u Baghdad. Wa qalal Fudailu ibnu Ziyadin, dan berkatalah Fudail bin Iyad, qala Ibnu Abbasin, berkatalah Ibnu Abbas. Peue neukheun lé Ibnu Abbas, "Yu'ta bid dunya yaumal qiyamah," didatangkan dengan dunia pada hari kiamat, "fi surati ajuzin," di dalam bentuk perempuan tua, "syamta'a," lagi yang beruban, "zarqa'i anyabiha," lagi yang birulah tarieng-tariengnya perempuan. Zarqa nyan di tarieng igoe biru. Lagèe mak lampir na. Badiyatin, lagi yang, peue kheun, kampungan, ianya ajuz, musyawwahi khalqiha, lagi yang buruk bentuknya perempuan. Fatashrafu alal khalaiq, maka mendekat ia yang perempuan di atas segala makhluk. Nah, nyoe uroe kiamat, bah. Ya, kalon uroe kiamat teungoh neupeugah lé Ibnu Abbas, kon kalon, neupeugah lé Ibnu Abbas, uroe kiamat teungoh donya nyan neuhadirkan lé Allah Subhanahu wa Taala dalam bentuk sidroe ureueng inong tuha, ôk putéh, lian peue kheun igoe, tarieng warna ijo, warna biru. Lheueh nyan, geu ureueng inong gampông, bentuk brok. Ipeutoe teuk ngon seluruh makhluk. Fayuqalu lahum, maka dikatakan bagi mereka itu makhluk, "Ata'rifuna hadhihi?" Ya, apakah kamu kenal akan ini? Nan turi nyoe, ureueng inong nyoe? Fayaquluna, "Na'udzubillah min ma'rifati hadhihi." Berkatalah mereka itu, "Kami berlindung dengan Allah daripada mengenal ini perempuan." Hai tak turi nyang ureueng, eh? Kamoe melindung dengan Allah, hai kamoe turi nyan tadi. Nah, beu ke. Fayuqalu, maka dikatakan, "Hadhihi dunya allati," bermula ini itu dunia, "allati tanahartum alaiha." Dunia allati yang kamu, yang tumpah darahlah kamu, yang kamu tumpah darah di atasnya dunia, dengan sebabnya dunia. Ya, nyoe donya, nyang beurôh jih bunoh membunoh di ateueh rhueng donya nyang gara-gara jih. Taqata'tumul arhama. Ha. Biha taqata'tum al-arhama. Dengan sebabnya dunia engkau putuskan, kamu putuskan akan tali silaturahmi. Wa biha tahasadtum, dengan sebabnya dunia saling berdengkilah kamu. Wa tabaghadtum, dan saling membencilah kamu. Waghtarartum, dan tertipulah kamu. Nah, nyan gara-gara donya jan beurôh jih bunoh membunoh. Nah, koh silaturahmi, paké adoe ngon aduen, peumuen ngon apah. Kalian saling mendengki antara satu sama lain, saling membenci gara-gara jih. Ya, kalian tertipu dengan sebab dunia nyan. Summa yuqdhafu biha fi jahannam, kemudian dicampakkan dengannya dunia dalam neraka jahannam. Ya, nyan ureueng inong nyan, peue kheun? Perempuan bunoe. Kemudian dicampakkan, ya, dengannya perempuan di dalam neraka jahannam. Ya, geutiek ureueng inong nyan keudeh lam neraka jahannam. Nyan teuh donya, bunoh membunoh, dengki mendengki. Teuh keudeh uroe kiamat. Ha, nan turi ureueng inong nyoe, han ék wak turi. Ha? Ha, pun yo teukeudeh. Nyang gata nyang tu sini dia kan. Ha, na katuri nyang, oh, gata nyang kon-kon dah kan. Nyang gata nyang. Ha, ibarat sidroe ureueng inong keu tanyoe ka tuha, ôk meukeuripeue, putéh, igoe, na moe saoh, biru lom tu kan. Ha, kadang, "Bang, bang, nan turi adék nyoe," itu kan. Kan jikot uem tu. Ha. Nyang tu kan, ka jawab saya dia kan. Nyang ka tanyong tu. Nyan meunyoe ini donya. Até uroe akhirat nyang keu nyan, nan turi ureueng inong, han ék wak turi. Tapi hinoe donya, nyang gara-gara ureueng inong nyan bunoh-membunoh, dengki-mendengki. Nyan. Fatunadi. Maka menyeru ianya perempuan, "Ayyu Rabbi, di mana Tuhanku?" Siapa Tuhanku? "Aina atba'i, di mana pengikutku? Wa asya'i, dan jamaahku." Nyang teuh Tuhan lôn, kan? Lheueh nyan, ho ka para pengikut lôn, jamaah-jamaah lôn, ho ka lôn. Fayaqulullah, maka berkatalah Allah Azza wa Jalla, "Alhiqu biha atba'aha wa asya'aha." Hubungkan olehmu dengannya perempuan, akan pengikut-pengikutnya perempuan dan jamaah-jamaahnya perempuan. Bukan Allah Taala bak malaikat, ci peusaho that. Ya, para pejamaah pengikut nyang ka hana nampak lé, nyang ci hubungkan, peusaho that dua. Jadi, ya, ureueng nyang ikut donya, para pengikut, ya, artinya jamaah-jamaah dunia nyang bunoe, nyang diistilahkan deungon ureueng inong, nyan berarti meusaho keudeh dalam jahannam. Ureueng inong nyang bunoe donya geubeuntuk sidroe ureueng inong. Até-até jih kan geucampak keudeh lam neuraka jahannam. Ya. Teukeudeh tanyong, ya, "Wahai Tuhanku, ho ka pengikut lôn ureueng? Ya, jamaah-jamaah lôn ho ka?" Peugah lé Allah Taala bak para malaikat, "Ci peusaho that." Ya, jamaah awaknyan, pengikut-pengikut jih nyang peusaho that keudeh lam neuraka. Mandum nyang hana, meunyoe ureueng mukmin hana reumpok tobat. Geuikot dunia, sehingga lupa gobnyan terhadap akhirat. Mati dalam keadaan nyan. Ya? Mukmin, boleh jadi mukmin, boleh jadi kafir. Cuma meunyoe ureueng mukmin na teungoh lom. Nyang maté lam keadaan beriman. Nyang hana beriman, ka keuh meusapat ngon ureueng kafé. Abadi seulama-lamanya. Meunyo até takalon geupeugah adeueb ureueng meuzina, adeueb ureueng meuupat. Adeueb jih laén-laén macam. Ya. Keu cara geurasakan adeueb, nyan boleh jadi sekaligus, boleh jadi meuteupeu. Beutôi, lagèe peugah, pajoh bangké, ureueng meuupat pajoh bangké lam neuraka. Malian na dosa meuseu meuzina. Meuzina, dosa meuzina meuseu geupéh busoe, ya. Lheueh nyan, meuseu ipeuet kheun cicém neuraka. Ipatok muka ureueng inong lam neuraka. Nyan kan berarti na watèe-watèe nyang tu meunan. Nyan na ureueng, peue kheun geugunténg asoe droe. Itimoh lé asoe, gunténg lé ngon gunténg neuraka. Arti jih, azab yang dijanjikan daripada maksiat nyan secara zahir peue kheun ditunaikan, kan? Berarti mandum azab nyan terjadi. Dah. Wa qalal Fudailu, "Balaghani anna rajulan urija bi ruhihi." Dan berkatalah Fudail, "Telah sampai akan aku oleh bahwa sungguh seorang laki-laki itu dimi'rajkan akan rohnya, dengan rohnya, dinaikkan dengan rohnya." Fa idzan imra'atun ala qari'ati tariq. Maka ketika itu, itu seorang perempuan di atas qari'ati tariq, pinggir jalan, peue teungoh jalan. Qari'ah. Alaiha min kulli zinatin minal hulli wasiyab. Sabit di atasnya perempuan daripada tiap-tiap hiasan, yaitu daripada pakaian emas dan pakaian-pakaian biasa. Wa idzan la yamurru biha ahadan, la yamurru biha ahadun illa jarahathu. Dan ketika itu, tidak berlalu dengannya seorang perempuan oleh seseorang, melainkan melukai yang perempuan akan yang seseorang. Soe nyang melewati, ya, bunoe ureueng inong nyan bak teungoh, lam qari'ah sang teungoh na. Teungoh jalan. Ya, ureueng inong nyan bunoe bak teungoh jalan. Jadi watèe sidroe ureueng nyan, ya, trok riwayat bak Fudail bin Iyad, na sidroe ureueng roh geuh nyan dimi'rajkan, artinya dinaikkan roh geuh. Watèe roh geuh nyan neupeuék lé Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Geukalon teuk sidroe ureueng inong bak teungoh jalan, peunoh deungon hiasan. Hana ureueng nyang melewati ureueng inong nyan, melainkan dilukai, ipeuluka. Fa idzan hiya adbarat kanat ahsana syai'in. Maka tiba-tiba bermula dianya perempuan itu membelakangi ia. Maka apabila dianya perempuan membelakangi ianya perempuan, niscaya adanya perempuan itu ahsana syai'in. Itu sebagus-bagus sesuatu, yang paling bagus sesuatu yang pernah melihat akan sesuatu oleh manusia. Watèe ureueng inong nyan ibalek u likot, ya, ipeulikot, ikalon teuk lé manusia hana sesuatu yang paling indah nyang ka pernah ikalon selain daripada ureueng inong nyan. Tem likot. Ruweueng, ya. Ya. Wa idza hiya aqbalat, dan apabila dianya perempuan, menghadap ianya perempuan, kanat aqbaha syai'in. Niscaya ada yang perempuan, itu yang paling jelek sesuatu ra'ahun nas, yang melihat akan dianya sesuatu oleh manusia. Até meukeue, nyan habéh brôk ureueng inong nyan. Hana brôk nyang laén nyang pernah ikalon lé ureueng selain daripada atra nyan. Kiban ureueng inong nyan? Ya. Nyan ho teupada. Dah paléng-paléng brôk nyan. Ya, kiban paléng brôk aqbaha syai'in. Ajuza. Ah, ya. Dah sesuatu. Dah sesuatu, ajuzin yang tua, lian syamta'a, zarqa'a, amsha'a. Lagi yang uban. Tuléh lé pat ka lhèe goe, syamta. Lian zarqa yang biru tarieng, lian amsha. Juléng na. Nah, juléng. Meunyoe idéh bunoe kan, meunyoe zarqa bunoe kan peue kan? Zarqa anyabih. Jadi igoe lé biru, nyang ka i dalam igoe. Dipreuk luwa meunan. Nyan zarqa, zarqa anyabih. Kan igoe dalam warna biru nyan. Nyan dalam warna biru na makan mantong mungkin lagak. Nyan sipreuk luwa meunan. Nyan amsha mata juléng. Faqultu a'udzubillah minki. Maka aku katakan, aku berlindung dengan Allah daripada engkau, hai perempuan. Qalat la, berkata yang perempuan, tidak. Wallahi, demi Allah. La ya'izukallahu minni hatta tubghidad dirhama. Tidak melindungi akan engkau oleh Allah. Demi Allah, tidak melindungi akan engkau oleh Allah daripadaku hatta sehingga engkau benci akan dirham. Hati a'udzubillah mantong ya hati. Ya, ibarat jih kan? Ya, a'udzubillah mantong ya lôn lindong dengan Allah ngon doa-doa mantong hati. Demi Allah. Ya, han geupeulindong gata lé Allah Taala daripada keuburukan lôn, meunyoe hana tabenci dirham. Qala, berkata ianya, peue kheun Fudail. Berkata yang laki-laki, laki-laki Urija bunoe. "Man anti? Siapa kamu ni?" Qalat, "Anad dunya." Aku adalah dunia. Nyan ban nyoe. Lôn nyoe adalah dunia. Jadi, baru seulamat geutanyoe daripada keujahatan dunia, bék galak keu dirham. Ya, bék galak keu péng. Hana ukuran saya bék galak. Hana geupeugah bék na péng. Hana geupeugah baru seulamat daripada dunia beubék na péng. Kon nyan geupeugah. Bék cinta terhadap péng. Nyoe cinta terhadap péng, péng na ukuran. 100.000 péng cinta, hanjeuet cit. 10.000 péng sajan, cukôp cinta teuh keu péng nyan. 1 dirham sajan, tapi habéh cinta teuh, ha, keu dirham nyan. Ha, hanjeuet. Bukan tidak boleh berharta. Cinta terhadap harta. Nyan nyang tidak boleh. Bukan tidak boleh berpengaruh, tapi dilarang cinta kepada pengaruh. Kan hanjeuet na jah gitu. Jah nyan kan pemberian tu. Ya. Nyang geularang peue? Cinta. Jadi kan hanjeuet mudiet, kan hanjeuet kaya. Putra cit kan kaya pih. Kan hanjeuet na harta. Nyang geularang putra cinta terhadap harta. Kan hanjeuet na jabatan, tapi cinta terhadap jabatan. Sabab watée ka cinta nyan jih nyan ka laén, ka dipengaruhi. Ureuëng cinta kepada harta, nyan gobnyan hana lé pandang bagaimana cara menghasilkan harta. Cara menghasilkan harta nyan hana lé dalam tinjauan. Kemudian kemana harta harus dipergunakan, nyan pun gobnyan hana lé. Sabab ka harta bunoe cinta. Untuk na harta barangkaban jeuet. Watée ka na harta nyoe, kriet. Nyan gara-gara cinta. Ureuëng berharta, hartawan, hana cinta, lagée Saidina Utsman, lagée Saidina Abdurrahman bin Auf, lagée ureuëng-ureuëng kaya, ureuëng-ureuëng berharta nyang dermawan. Ureuëng galak kepada cinta terhadap jabatan, nyan untuk watée ka tamak nyan terhadap jabatan, nyan bermacam cara jabatan geudapatkan. Watée ka na jabatan, nyan geupeulahara jabatan. Apapun yang terjadi, jabatannya harus terpelihara. Nyan pengaruh gara-gara cinta. Kon hanjeuet, ya. Ya, kon hanjeuet punya jah, kon hanjeuet punya harta, akan tetapi yang dilarang adalah cinta terhadap harta. Karena watée ka cinta nyan ka tamak. Ya, at-tama'u mani'un an kulli haqqin. Loba itu adalah penghalang daripada tiap-tiap kebenaran. Hai tem beutôi lé ya. Gara-gara tamak. Ya. Jadi karena efek jih sangat besar, maka geularang cinta. Ya, hub nyang geularang. Ureuëng takdirkan lé Allah Taala harta. Nyan bék galak keu harta. Baik, nyang keubeue buet nyoe kan tajalani peue nyang ka meutuléh. Ya? Tajalani peue nyang ka meutuléh. Cuma hana teupeue kan. Peue nyang ka meutuléh. Noe likot, tateupeue, oh, nyoe, nyoe lôn tuléh. Jadi, meuteumé ureuëng meutuléh lam Azali, hadir dalam majlis. Meutuléh pun hadir. Nyang keudua, meutuléh teumpat duek. Ban geujak, phok geuduek pintoe. Nyan hana peue tayue duek, óh lheueh inong. Inan meutuléh keu nyan. Peue that bak geuwée. Ha? Ya, keunan ju teumpat duek. Bak nyan Azali, nyan meutuléh. Ya. Lagée wayang geutanyoe, pat nyang meutuléh, nyang keu meunan ju. Sabab hana nyang teujadi nyan seucara keubeutulan. Hana doi peue. Hana ôn kayée nyang bergerak seucara keubeutulan. Nah, mandum nyan takdir. Cuma geutanyoe hana tateupeue nyan atau tateupeue. Kayém tuwoe teuh. Taat tuwoe teuh. Ingat, ingat taat nyan tuwoe sikot treb. Nah, lé treb-treb tuwoe teuingat lé sigoe nyan. Nasihat ingat nyan ka tuwoe teuh lom. Eh? Bèk lé ureueng bu kheun, "Ya Allah, Teungku neubi bu mangat, tapayoh bu, bèk payah keureuja." Nah, tapi nah, bu na keureuja bèk payah. Ka trép-trép that geumeudoa. Dudoe ka neuteurimong lé Allah. Nah, bagi jak-jak nyan meukaleueng ngon ureueng geuh nyan teungoh panik. Hah? Meulheueh. Membunuh. Dia membunuh. Dalam penjara ke dia? Trok lam penjara, bu lhèe goe keureuja hana payah. Oh, nyan tageumeudoa tapi. Bu na lhèe goe keureuja bèk payah. Cara meurumpok bu lhèe goe bèk payah keureuja, keu nyan. Meunan kan makdur cit mandum. Nah, itu, apa ke mukadar, takdir kan. Nyan teukeudi i luwa penjara. Bu na lhèe goe, mantong payah keureuja. Malam penjara keudeh keureuja hana payah, bu lhèe goe teuh. Duek-duek. Kan gaya, gaya buleuen meunoe. Kan? Jadi kan beuna péng nyoe taduek-duek keudroe, taéh keudroe, teubu beuna. Kan? Bèk payah tamita bu. Leuheun mulai. Bak ureueng lam acara nyan duek-duek, éh-éh. Trok watèe pajoh bu, pajoh bu. Hai lé takeureuja lam uroe. Memang ageng, kan? Tamita teumpat reului. Lam acara nyan reului. Teuka keunan negara teurimong doa lé Allah. Alhamdulillah. Ka. Misalu akharu lid dunya wa uburil insani biha. Bermula ini itu contoh yang umpama yang lain bagi dunia dan bagi lalunya manusia dengannya dunia. Ubur. I'lam annal ahwala salasatun, ketahui olehmu bahwa sungguh keadaan itu tiga macam. Ya, itu keadaan lhèe boh. Halatun lam takun fiha syai'an. Bermula satu keadaan itu tidak adalah kamu dalamnya keadaan itu sesuatu. Wahya ma qabla wujudika ilal azali. Dan bermula dianya keadaan itu barang sebelum wujud engkau hingga azali. Ya, lam takun fiha syai'an. Kamu tidak ada apa-apa dalam keadaan itu. Kamu bukan apa-apa dalam keadaan itu. Yang keadaan pertama. La syai' gitu. Ya. Pajan nyan lam takun fiha syai'an. Kamu itu bukan sesuatu. Yoh gohlom wujud geutanyoe hingga azali. Kalau wujud nyan kan harus teupeu dia kan? La syai'a. Wa halatun la takunu fiha musyahidan lid dunya. Dan bermula satu keadaan itu tidak adalah kamu dalamnya keadaan itu yang melihat bagi dunia. Wahya ma ba'da mautika ilal abad. Dan bermula dianya keadaan itu barang sesudah mati kamu hingga selama-lama. Ya, keadaan yang kedua, geutanyoe tidak melihat dunia, ya, dalam keadaan nyan. Yaitu watèe lheueh tamaté. Ka. Wa halatun, ya, mutawasitatun bainal abad wal azal. Dan bermula satu keadaan itu tengah-tengah di antara abadi dan azali. Ya. Di antara abadi dan azali, bak tengah-tengah. Abadi uroe akhirat atau ke, azali atra nyang ka u likot. Bak tengah-tengah nyan, ya, na saboh keadaan geutanyoe. Wahya ayyamu hayatika fid dunya. Dan bermulanya keadaan itu hari-hari kehidupan engkau di dalam dunia. Nyan masa geutanyoe udép lam donya. I likot geutanyoe idéh azali, i keue geutanyoe abadi, geutanyoe uroe nyoe bak tengah-tengah. Ya. Fandur ila miqdari tuliha. Maka lihat olehmu kepada kadar panjangnya keadaan yang mutawasit, you know. Mutawasit ah. Dubna trép. Wansibhu ila tarfail azali wal abad. Dan nisbahkan olehmu akannya kadar kepada dua tepi azali dan abadi. Kalon, ya, dubna kadar trép geutanyoe uroe nyoe dalam donya, lheueh nyan tabandeng trép geutanyoe di inoe di dalam dunia dengan azali dan tabandeng dengan abadi. Teuntèe jaweueb jih ka hana bandeng. Hatta ta'lama annahu aqalla min manzilin qasirin fi safarin ba'idin. Sehingga kamu ketahui akan bahwa sungguhnya kadar, ya, panjangnya keadaan dunia bunoe Itu lebih pendek. Itu sangat sedikit daripada istirahat, daripada tempat istirahat yang sangat pendek di dalam perjalanan yang sangat panjang. Ni manzil nyang tapeugah apa ke? Masdar mimi manzal. Manzalin kasirin pih jeuet. Daripada istirahat yang sangat pendek di dalam perjalanan yang sangat panjang. Tanyoe jiôh that tatempuh perjalanan. Teuka hék tapiôh. Nyang piôh nyan ka hana trép. Donya nyoe, meunyoe tabandeng kepada azali, ya, meunyoe tabandeng kepada abadi, nyan saban leubeh paneuk daripada istirahat geutanyoe yang sangat singkat di dalam geutanyoe menempuh perjalanan yang sangat jauh. Ya. Tapiôh bak rest area. Ya, ka tatreun bak manzil inan, ya. Ya, manzil istirahat, rest area. Ka hana trép-trép that. Ya. Nyan keuduek nan trép, geutanyoe tapiôh inoe di dalam dunia. Walidzalika qala sallallahu alaihi wasallam, dan karena demikian bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mali walid dunya." Tidak bagiku dan bagi dunia. Mali, tidak bagiku, beserta dunia pih jeuet. Nyan tapeugah wé nyan wé ma'a, lam nyan keu taukid. Tidak, meunyoe tapeugah huruf ataf, tidak bagiku dan bagi dunia itu besertaku. Nyang tapeugah wé ataf. Nyang tapeugah wé ma'iyah, lam bak lid dunia nyan keu taukid. Tidak bagiku beserta dunia. Artinya apa? Hana mahabbah beserta bagi lôn beserta dunia. Nyang meunan surah jih. Laisa li ulfah wa mahabbah ma'aha. Tidak adalah bagiku itu kejinakan dan kecintaan besertanya dunia. Nyang meunan makna. Wa innama misli wa mislud dunya. Masali tu. Masal ngon misli saban ni? Hah? Beda kan? Wa masali, wa innama masali wa masalu dunya kamasali rakibin sarin fi yaumin saifin farafa'athu lahu syajaratun. Hanya saja bermula umpamaku dan umpama dunia itu seperti umpama orang yang berkendaraan, yang berjalan ia di dalam hari yang panas. Saif, panas, ya? Ya, saif. Di dalam hari yang panas, farafa'at lahu syajaratun. Ya. Maka nampak, rafa'at maknanya zaharat. Maka nampak baginya, ya, pejalan, orang, baginya orang berkendaraan oleh, ya, pohon. Ya, ureuëng nyang peue kheun nyang berjalan, ya, pada musim yang sangat panas. Berkendaraan, ya, musim sangat panas. Saif syadidul har. Dudoe deuh teuh bak kayée. Ya. Ya, watée deuh bak kayée, faqala. Maka berkata ia, Tahta dhilliha sa'atan. Nah, di bawah peue kheun, bayangnya pohon sa'atan pada satu saat. Wah, tahat tu. Jika lheueh mulai putah dah. Tahat tu. Jika lheueh. Hah? Berarti di yang, eh? Tahattu faqala tahattu dhillaha. Ya. Hah? Makna teh? Oh, betul. Inan phon berarti ka jeuet tahta nyan. Bagaimana droe? Faqala. Ya. Nyan kan makna berkata. Ya? Ya, ka salah nama. Faqala tahta dhilliha. Nyan ka beutôi. Minal qailulah. Wahiya naumu nisfun nahari. Wal muradu huna mutlaqul istirahat. Ya, jadi qala nyan geumustaq daripada qailulah. Meunyoe makna droe qailulah peue? Tidur seuperdua hari. Yang maksud di sinoe istirahat. Faqala tahta dhilliha sa'atan, maka beristirahat ia. Ya, meunan. Maka beristirahat ia, ianya. Ya, orang yang berkendaraan di bawah bayangnya pohon sa'atan akan satu saat. Jadi ureuëng geujak bunoe lam uroe tarek, dudoe deuh kalon bak kayée. Nah, deuh kalon bak kayée nyan. Nah, gak piôh tu siat. Keunoe yue bak kayée. Summa raha wa tarakaha. Kemudian berangkat ia dan meninggalkan ia akan dianya pohon. Ya, watée ka lheueh geupiôh, ka puléh hék geuh, beurangkat. Ya, tapi beurangkat nyan hana geuleuk bak kayée. Nah, hana geuleuk bak kayée nyan, cok yue nyoe bak ba mamtam raya nyoe leuet ba ju lom ya rantau hana. Kiban tika. Akhé nan ju bak kayée. Nah, ka jeuet beurangkat lom ya. Ya aju. Nyang keumeunan. Donya, nyan peugah Nabi, umpama lôn dan umpama donya, nyan keuh lagée ureuëng piôh yue bak kayée. Ha, perantau, ya, nyang geujak dalam musim nyang sangat panas, deuh geukalon bak kayée siat, deuh kalon bak kayée sibak nyang rindang, maka geujak keunan gak meurlui, gak istirahat siat. Lheueh geuistirahat nyan, hék ka puléh, beurangkat lé. Bak kayée tinggai jih nyan. Pertama, bu, dunia nyan hanyalah tempat bernaung sementara, kon tempat tujuan. Bak kayée nyan, bunoe, dunia ibarat bak kayée, bunoe nyan tempat tameulindong siat. Ya, dari kelelahan. Oleh nyan watée ka tabeurangkat, ya, bak kayée nyan takeubah nyan. Ti ka tabeurangkat, nyan ti ka maté ti, ya, donya, ya, tinggai inan bak tanyoe tok nyang beurangkat. Dah. Wa man ra'ad dunya bihadzihil aini lam yarkun ilaiha. Dan bermula siman yang melihat nyaman akan dunia dengan ini pandangan, dengan ini mata, niscaya tidak condong ia nyaman kepadanya dunia, wala yubali, dan tidak peduli ia nyaman, kaifa inqadat ayyamuhu fi durrin wa dhaiqin au fi si'atin wa rifahiyatin, bal la yabna libnatan ala libnatin. Ya. Dan tidak peduli ia bagaimana berlalulah hari-harinya, hari-hari nyaman, baik di dalam mudarat dan sempit, atau di dalam keluasan dan di dalam kesenangan. Bal la yabni, bahkan, oh, yabna itu bana, yabni, bal la yabni, bahkan tidak membangun ia akan bata di atas bata. Nyoe ureuëng geukalon donya, lagée perumpamaan Nabi peugah nyoe, nyan geuhnyan han rukun, han condrong geuh terhadap dunia. Ya, dan hana geupeuduli sapeue, kiban nyang kiban-kiban. Uroe-uroe dunia nyan berlalu nyang terserah bagaimana cara berlalu. Apakah berlalunya dalam sempit, dalam mudarat, dalam bahaya, dalam keluasan, dalam kesenangan, hana peduli, no comment. Nah, bahkan bata han neubangun di ateueh bata. Hana, han membangun. Hana siat lagée aku teubangun bah. Kaji ya. Tuwuffiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma wada'a labnatan ala labnatin wala qasbatan ala qasbatin. Diwafatkan akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal tidak meletak ianya Rasulullah akan batu bata di atas batu bata, wala qasbatan ala qasbatin, dan tidak meletak ia akan bambu di atas bambu. Nah, mana qasbah nyan peue jih cit? Lakoe peue? Ilalang. Ha. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.